Boom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa tukuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam mama Luai. Zamando domba Mwenyezi Mungu huka mju hawanono honhanza hahi Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu yaninike ezekheri za usiku wa leo. Yarjalie huka siwanru wa huma hon duniani. Mwenyezi Mungu yari bulie emilango ya baraka hanza Rabbal Alamin. Yarinike umrimle kasi wangu wa urenda na njema hon duniani. Watukufu wa Komor dobushira na heli bandari juha hasonti pia rishelewa wanono mgia jainlie kaharumanyi mredungao. Alaikum salam ma soeur Tanlumi wandi sanja ba piscine. Désolé Gamui Bayo parce que wanou et kagwa parao kwa nauzia. Je vais fermer cette puce. Désolé parce que skanzani baye pisi banja baye pisi directement appelé ngasongo hujati baye. Watukufu wa jamali wa alaikum salam ma soeur Tanlumi. Wa alaikum salam Popo Adan. Watukufu wa jamali hamade miadirko unikana haukaya wallahi na Mwenyezi Mungu mwenye uniumba unikarifki ikao hani hati na mu hatavasa nsujwa maudu nsujwa do shao shaize message nezi appeli zijao. Oui mon frère Alianza la manguni zijao haina usiku ni parao haina dakika ni parao zahowa komoro walo haruma tambu zahowa komoro ikao ngwa unaza ngo homoro honinga zotabishao kazi na ushida zihise memwa hakamili haina usiku gamrongo njajo shida nzambi imana nkwamba de troisième jour ndo respire parce que yabo usiku nso ufanya ngama kese appeli shihina jana ikao gami mshash j'assume. Wa alaikum salam mama Nael. Watukufu wa jamalifu karna ulatsa wakati mwinji lo mwambiani ukaya jeni mwambiani ze sujet ka do lonizo aukaya ye sujet ya mwando uimanya nyasi yasi hakomor ikao halula mwanamshe maore hasi komori yendi yaoneze fami na womri kao nzazahe hafu habakisha ne fami hosi hakomori hasihi wakati kao hosiha hende harumani wade wamba ila de coronavirus wambali ya huenda samba habaki samba juma mezi ya waza finalement holo joda honi hende kawakib yeye zankilizahe neze hikima zahe wi halidi mfaume harambua ya ukaya uhao wa magamiza uhao wa menyele maisha ukaya wa mrenge makirtasi wa yadzihi habakiho hashindi hafanya 9 mois a 10 mois jumatambu na souffrance katsushida ya hunre hikma ya ujibi wa ambassade enda unesa ukaya haperde za kirtasi zahe na wamrulona nationalite c'est-à-dire halula mwanamshe maore shahakane makirtasi yahe hazaya wana dene mrumshah mwenye sola hasihi na ye hajojua yadiwa zabe katusi habada mzazahe hafu shahonu ya ukaya walu ya wode fame yahe hasihi hende hula harendwa kawakibu harendwa mchwavuroho hamenyu ya nkili zekirtasi zirengu imnariali ya kanaye hamuzi sangba ukaya imnariali wale mdepanse iho samba harmo wade kaudwa kanuo ya mlikao ya bali ya plus de 11,000 euros yende yafanye mbarongo harmo fami na wowo mzazahe hafu hajojua yafanya makatswaona na wo hazala waiche kajazala na anashwahi hazala waiche amfayunik ende hula harendo kawakibu ende hula hamenyu ya kili sevrobo ya siharuma mawade karna habema ani ezila ni gangi Allahu alam shayeye ye dimwa ya ifanya komori haelewa ya ukaya ye fami wakanza mangamize
Dieu merci inshallah hareje shahoreja jawndo mrumshahi halolo subhanallah ngarjo hujajera mbie mrumshewai ya ukaya mrulolo ange hafungulwa mrufungulo ange halolo mru habitsida ya mezimira sha audzirohin ye mrumshega jaka uju hata habari ya nyumeni ya hemrumma langwa kate mrumme yasi ngarjo hujajer zilani haukaye mrumme hotso mona jao uketila wena ngoramboka ya kati mweme ya kidi ngoramboka ya ngegabagebe ya ngoramboka ya yeye kati mwema eya kaumsove ya kaumsove weimana mmemo mjini hao je viens à te sacrifier yasiha yeda fanya tout pour tout yeda yambalia ya haja garjo hujari zambe zilani ye famille isante ya ukaya ye mwana we wa mdhulumu wamenyelea ya akili wamenyele maisha wamlatizo wakatoa hukomoro wamrengea zemali wa bahari zemali ya balia zirumishiha samba n'importe quoi 11 000 euros de plus irumishiha samba izo de zemali za rumishiha samba finalement mumenye akili ya Latif haini manga na lojifahamisha haini manga na doelewa haini manga na kanembali kwamba arrière pensée au kazi famille gizo na rohombi garjo jajerone siyo de sujet ya mwadu ye sujet ya bili nzaza hatulikao giharumatambu wakati kao hazaya wana waili mwanamme na mwanamshi nzaza hatu actuellement giharumatambu na mashaka he sante haukaye mzazatu harema ni avese banda haishia eza hunre mwana mwana he mwana mshe za munrahim mwana he mwana mshe halolwa ngasina mahayawa za plus de 5 ans halolwa ni muhindi kajaparo jua mbahabari ya nyumeni ya he mwana wa alaikumussalam Nasir Swali kajaparo jua mbanu veli ya he mwana mshe na he hamlo za muhindi humlo za ula muhindi deja ngasina mahamitsanu ye mwanahe hafu hale kaja kauzi jua ye mwanahe hafu kaja zijua ke mwana hafu ye mwanaha dziwa ngaridora fanye mahamili rango mwana ya hafa ya dziwa gemzazi ya jua ye mwana hafunda hafu iho Algeria yondi ho ya fia ya dziwa iho ye mrumea jazahe Mrumea jazahe wakati ya kawambie fami yodi wakati ya kawabihanywa ya biye mzazi na wakati ya mabia mzazi champaro telefoni yodi mana sisi liko ulaani lukuanza rambie nywa jazahe ya ujuparisa mana mkomori huwa na mawaza ya banu na mbeze msinganie ngajo ujareleze ze tabu zahe mzazi uo releze nehelendola ya kawifane ya Latif baiki hadungu procedure hunu manga hata sefine mwana sahafu baiki bana we hukaya karnaha bahajifia mimi ntina bahajifia wa Mungu hukakabatwa na damu wapi hama de wanadamu wanu ze sujets izo de ze sujets bilikao joka ujaje tekeleze leo rane jaja harumeze sujets za hangu watukufu gamina mziwa hangu ya parmo mji wa majewen ikao gasina mfumo banu zikirtasi zahe pia zaho wanahe ya wadeklare ikao ngabo ze extre ne nationalite ngabo dossier zinji ze extre zaho wanahe ikao hazitoposhoni armabahasha pasharmabist waka wakomuli yabo yebahasha imkinishi hamruha renge imkinishi hairoha imzuha kuo jusqu'à maintenant bonjour imna katsu parisa zila kirtasiza na bonga ambishi hauka ngabo mkomori kaudi aziparisa ya Latif mkomori utijinase huono kirtasiza wangu na x-ray za wana wa wangu huono ukaya ngorongoze x-ray hizo wende wajirumilie lojwa kabuga wandanje heni ujo bahatisha ulone bahasha ya hemzi watu wa parmo mjim tukufu wa majewen tontowa hatu mziwa hatu fanya haini za ufanya uribeshe ye mimi zekirtasi za hemzeye
haukai zongizo na ze extra za wana gione nationalite ya giona ze documents za ikawo mruju wa ujihada ya miuka gamrengo nende na rumie mimi gamrengo nende na tuwe makirtasi mimi rijuanze kanga wa mkomo rutile hasa haukaye mze kana ulale ya kana ubatsemi hono yekazirangwa ni mru mkomo libera mbila wale mkomo ridi ya zirenga yekazirangwa ni mru mkomo na kane imani na roho ya imani yafanya hani za ufanya ya rejeze mzohar zekirtasi za hai ya tirenge habaye mato haunu ya ukaya hinu extra ya mwana ya deklareo hinu nationalite gamrengo nende nafanya uchai s'il vous plaît emzohar kukanaula la funge mihono kanaula la sasanye mihono mnuna tijiharo mahitima hawangamiza mlue maisha yode manarambia ho jimli fuhani no utukufu wahani ni wa Komoro ne mrika wenge hunu Marseille ya bahatisha ya bahasha ya envelope ilona za kirtasi ilona ze extra za mze wa haka nuwana hai mruna kane maroha iman yani pare ya jiani keze kirtasi za mze wa haka haukaya izo kirtasi za howana hai ya deklaro wana hai ya lo harma demarche za howana hai zila wa harma bus ziko hoposoni karna hamba mruha renge karna hamba mruha fanya extra ngarjo jarwa kinisi rambe zila wa zidangwa heni joka haziono hazirenge na zitri harma wizi hanza ya dhulumu famia kamili hau hanza ya dhulumu wana haukeka huzirengi wanzondo arumie yo huli hasara eka huzirengi wanzondo atokirtasi abo huli hasara haukaya qu'il pleut qu'il neige ye mwenye ngujiju yo de manera johanzar mabene ujimli fuhani s'il vous plaît yo ya bahatisha zekirtasi jamzo haka ya parmu mji mtukufu wa majewe nani pare ya jarinik haukaya izode zekirtasi za howana oui baiki hafanya ajdi baiki hafanya déclaration de perte izo extrait zawana gejo urenga wakati mwinji wolawa yode e nationalité ya ça va prendre du temps zerongozo zontipia yode wana rajonza ukana afanya namna ya tsamengu walalo ya renga ya fango sondizo ba gazjo wasuli haju na hitima gazjo soma wa Komoro izondi izobo hali di mfaume wa makalibo shatwanza zamba shak wa izondi na wa inyo watukufu wa jamalifu gamjombavi haruma rani janjan mwe message hangu gamsomo mazina tsanu na nikwayo wanu ya mze wa hatu ya parisa koli ikao ye koli tiahe akala msafara yo Komoro mtuju wa zabari owenji wa baliao zekoli ujahunu walona misafara wale wa Komoro ujahunu wallahi ngwa uhama ngwa wana problem s'il vous plaît na mdokaze madzina hanyu nese numero za hanyu bima na zekoli ezinji zendata za bambaye wanada matsoju wa zekoli zao beukaya kamtsuka ze madzina hanyu nese numero za hanyu sheka mruala wa Komoro nguju Faransa hubalia valise hubalia koli huikaza le dzina lao ukamemrukaba wallahi ya ujonanga koli ya mwenye hajompara ya mwanzo watu woi harinika dzina ikao habati harenge koli ikao yotsi yae hadofikili yae habuwaye koli la hundu ze koli zulomoni zikazwa madzina ya weka tsambaba anu heni ujoona ye messager hangu yanika koli yele dzina jovumbula banu na bezea contacte turam hau ya contacte numero inu ili ye mwenye koli ya jatsa hemzewoi haukaya habuwe koli haundu gabona koli watiti wanroka ze madzina shagwa jakaza numero gaboto kwa mbwana ima mama Sufeini oide kina yatlia koli haruma yatlia mna koli haruma koli yo ye mzoa hatu ya ibalia ya ani ya irenge kao yotsia gabona na dzina la saya hamba koko bote nazrati yabo koko bote eka hujishili yawa gojoronge numero inu pare mwenye koli wamnika umambie pare numero inu wandi warenge ye koli da runika koli ne koli yaho itlawa
chaque tush wa Paris gabona tso kwamba mama rabi oide kina ikao hatlia koli hatlia mna koli haruma koli kao yemzo hatungeniyo lijohanza henu ujoishia yarambo katura mwani vumua ngujoronge nimero njoi travano ili ya pare mzeuo bawo dolone koli ya hao ikao halate koli yahe arange koli ya wangu shainu koli liona zindu zinji gabo zina lambao Zainab Abakar gabo zina lambao Zainab Abakar oide kina yatlia mna koli harumaye koli hiyo hanzi hale zina lahe yabo ekajishia gujoparo nimero kado njoka yuito wabana gabo zina alkwamba Fauzia Muhammad oide kina yatlia mna koli haruma ye koli hiyo yabo mze wa yulone koli ikao hairenge boyala ihokoma la jaunu afikirika ila de yahe habuwa homuoni mazinanu haya hunupia yanzor mwana koli waloya gabona zina la saya yombao Naima oi hatu ya koli Buhari tena gabona zina tena la salambao Antuya oi hatu ya koli ikaongyo yao gabo mwana mshwangu Zalfata Muhammad Aisha zina bano hamba uo hatu msalimani yabo Zalfata ngojoronge nimero ya hemze woi mpara ukemze woi harenge koli bande doftir kadiyahe shahabu we koli kajahunda zina la nzuharme koli shahabu we koli homoni ondwa na koli wawe madzinanu de yaklilo ye numero 06 41 88 99 33 inde numero ya he mru ikao do ulone koli 06 41 88 99 33. Gam répète pour la dernière fois. 06 41 88 99 33. Yabo yeulone kolinu youkahunu la viste bâtiment B3 à côté yahe youkahunu la viste bâtiment B3. Watukufu wa Jamalif msokanza nwones hojimlifu enu jowona ya mwenye ujo ujishilaka ai lode zina langu skati nikamrukoni ya eleuka ya nimerobio mpare mwede marengu watukufu wa Jamalifu gamjio harumaze mesaje za hangu shanga minamna mesaje mtiti na kanzani mbe titi lani janja harumaze mesaje za hangu watukufu wa Jamalifu gamanzonrongoze funditsoi ikao ya fundi wenyoti pia nga mumjua au kawa inge parmine mafundi shanga mbenzo tsumvumbu wa dzina au kamiti mtsuvadabu ye fundi woi katsuhunda wangu wa mjini hao wa mlongoza na woi fundi mrumduhazi ikao nge mjewili mtabasamu ngudeyo gupu fundi wa kushongu mdeyo hamdungu hashara winju wa hanyu gamonoka we mumjini hanyu na nyuhanza mdoju hashimji nyuhanza mdoju hashimji yeka wangu wa mlongoza na mlongoze fundi woi yaretse roho biyae na mwambie fundi woi yaretse roho biyae haukaka tuna kemru mduhaza joshidara za fundi Jibril hajrede mjewiri ika winju wa hanyu mdo mazerezo na ye fundi woi ngena mrungu rambokaya ye mru uloko mwori wala soze mesaji wou anihamangu wana fikira nzima yode mena ucho mbiani bua tukufu wa Jamalif na mkera di mwambie fundi wani mjini hanyu yarenso ujewiri bange mjewiri ngunjio nai ya hunre namna ya beze mesajeza haparonjia fundi watu ki ujewiri rimlongoza mono karinjia nai rijari tahasama na si karijaria horeponde karijaria tambamdo horeponde yede mana choma biani hewe ganharma zere zonga mone fundi mjini hanyo ngudeyo ngurongo nayi ngunjiyo nayi kamtsumrongoza nayi hamilia fundi watu hashari ganharma zonga biao nukaya katsina tambamduri mazao kardanzar donjia gamjuao yanuma stehenda urifanya o sisi watu vadabu sikarjupa mrusheo mbaki yabo gamushiao ye fundi wo hena usiku ye darasa yahe
ya de fundi watu kamtumnika conseil ya daye hanyo kamtumnika conseil ya daza gani abonga mumlemi yao ko tso usiku ya jonjilo gamjanza mbwana hanyo nani katsumazani katswaza mbamlo na mkera dwanga do stehilana baba ni mafundi wamba wado anzana mafundi wamba wado tukuzana chatutuzana adabu njamrenge fundi wemu mnika le kilo il est là à chaque fois il insulte notre fundi gu attaque fundi wako kamtunga namna ya umwabia na nyinga nyarmazelezo ngani wenji mkoro ngwarmazelezo mlo mjimzima danyi nae kamtunga namna ya umokoza ya umwabia karansi bamduka do pa mrusheo ransi bawe kacha kulenda rongo ransi bawe kacha kufanya tabarongo mono wakawa jiri problemu hata vreme problemu wajoka watu hadamu hasababu de fundi uo mono kawa joka mwende wajiri hasara hasababu de fundi uo kamwambie fundi uo yafanya sidarasa zahai kamwambie fundi uo yafanya sidarasa zahai yaransi wanjia fundi watu nai yaransi hode ya fundi Jibrilu ngamjuwao si mji ngamwele wao ngamrambwa mdu ni mvumbu wao kamwambia mzee hangu wo yaranti ujewili yaranti hodea yaranti hopasheo hewe kamkaradhi basi kana huya banurde ye Mungu yauti ni malezi siranikiwa shaka jo done conseil kamumwambia bangani banu pia bo gani banu pia gamrongwa hena usukar mazerezo kamtsuhunga namna ya umwambia kayazi wa usiku ya jonjilo abo haufunde Jibril habe hemna ultimatum habe hemna atom gamjojo mdomba fundi Jibril jao na nyinga mumona ukaya ngupuoshe wongu mdeyo haina usiku kamtsumni ka konsema mwambia ukaya zia hodeoya zia hompuasheo welo shamdaza wa usiku fundi Jibril jao ponde mnakalima mzima nyoti pia gamjola wa magohoni no magohoni mjola wa karna umriani gamjo mabiani umaguhoni mjoula wa karna umriani soti pia walimli wa Mwenyezi Mungu yodi mena juma biani hewa ganibanu garamba wa komol ganibanu ngamona yafundi wainge hunumanga gemrumdu hazi ngiyabana usiku ngude yafundi watu gumprovoke gumdeyo usiku fundi Jibril ya joula nsemna na atomu mtiti gamjo kaza microscope ngemumone gamjo joanyo tipia Salim Abdou commentez encore pour que je te bloque, ok? N'importe quoi nyezi munaniki khatima njema eba ne mafundu kona hunga namna ya ukankonyo nzima ya ufanya zongoza avance wandwa sauver le taifa chango tujuka nti jumambi jumo pula na sheo eba no mabazanyo zatu kato jujo do hambambi shakar jasoma hambambi karjasoma hambambi karjasoma udeya rusoma hueleza malezi lonkozane ruanene zambi c'est ça chatso pula na sheo alafuga monoka yefundo nguna dono ganyarmeze rezo sosoga mumona wa haina usiku haina video ya gunjo fundi wako usiku fundi Jibril la jono ngwada kalima zima gamjo jo mjuhemo usiku fundi wako ya jo mjibu mjuhamla wa magohoni yodi wakati jo classe ceinture monesen ya ukaya on va faire blade de fer avec vous wallahi na Mwenyezi Mungu namtsomra tiba mtsogo mlidela sana komantera mafitsi ni fanyike neba Mwenyezi Mungu nalniki khatima njema hanza rabbil alamin ifundi wotwo yanjie imani ya ile ukaya sepa normal ya ile ukaya ani dini ti uputso za adabu ti upwa mrusheo onkoza wangu ti do upwa mrusheo wallahi manama le blanc je sais pas pourquoi nabo omjiwa ngo yabo ngo mona haina usiku izo yamba ukwatumzia shokwa joli da fundi Jibril nambe kalima be fundi Jibril njia nayi kamkana dodo kana baraka mamwambia yazia na mkena dodo hukana baraka
gani mfari yao ni namumwambia zie. Namumwambia zie hodi afunzi wa kudingohi. Namumwambia zie babanu mroko za mru aya, hauko za mru hadith, shamdu katunji ya mru ya pumru sheo. Gamlao harmo pandiu. Njarma ze suje za hangu. Ya hoyo rika hujambavi. Oe Salim Abdou amfika hupu harmo mji wobo sinema dégage da bela madi. Voilà bon. Gadjor mwaze message za kushaula mwamba mna ultimatum. Raka uja jel vuliza nambe hewe. Kamzi ya rahale jagugunyi. Kamzi ya bawu hawa ya provoke baye. Kamzi ya bawu ngu provoke baye. Readers. Gamjor mwaze message za hangu. Watukufu wa Jamalif satitowe kungonila titowe pinezila tidumiza. Watukufu wa Jamalifu gamjwa mwe message ya mwado ya mdzadza hatu mkomoro ikawa haza wanawaili mwaname na mwanamshi. Mdzadze hajua mdzadze muhedi ikawa wakawiyenshi batima nzima wadungana langu hali. Mdzadze uhaza mwanahe mwanamshi wodemu mwanamede mtiti mwanamshi abasange na 26 ans kabili kage na 26 ans. Baada gena mahasita hajaha kana uwanzani wahe daina yevazini wahe jirani wahe wande hata wanawala wakau hanzani. Mes respects monsieur Ababela, monsieur la Belle-Bella, madame la Belle-Bella et monsieur l'Emblement. Longue vie à vous, Inch'Allah. Ça fait vraiment longtemps. J'espère que là où que vous êtes, Nyezim Gumhafadun, Yampueni Nematsomai, Zahuana Damwapeu, Wanza Zejalou. Longue vie à vous, le couple V. Mes respects. Je suis très content de vous voir là. Watukufu wa Jamalif, waja ola manahe, hazwelana ne mwana wa ola vazini wae. Yende hata finalement, ola mwanamshe hambia mzazi ukaya mama. Inch'Allah, monsieur l'Emblement, je suis là, je vous attends. Parce que c'est la chance pour vous voir. Yobahati honi monani. Monani vraiment c'est quelque chose. Muka konta. Ola mwanamshe hambia mama ukaya vanu gamanzo nilolwa. Na we mwanamme nanzu yanlole ngomnju. Nzangojo mzaza mwana. Mzaza mwana mbe mwanamme ndo hamba luo voisin uo. Ni mwana he voisin uo. Mzaze kaja haraya. Haukawa zwelana. Mzaze kaja refise. Haukawa zwelana. Sha vale mwanamshe ola. Hakaufanya hazi. Alhamdulillahi hakana mbahindu. Hakaushida jidobrie. Ye mwana wahe mzaze ola ola timrikao ya zalwa hunu. Ye mhindi uo hangu hahula Algeri hoja hunu. Hangu hahula yaje haja hajua moto labala shaye mzaze de ya jula na dena mzaze mwanamshe depuis très longtemps lo na mahaya uwaza. Ula mwanamshe hatu hajula na dene moto ola hatombe amoureuse. Ola mzaze kajalewa ya ukaya wanu wanadamu wa peu. Shabwe mwana he ya mpropose ya mzaze kajafanya bras de fer. Shamba kabati ya pas de souci. Kabati problème. Ya latif. Ola wabala. Waja wawambiza. Wende hata la meri. Wafanya tout ce qu'il faut. Hombiziwa kawajabira même pas 2 mois. Ola mzaze ola ha déménage. La mzazi muhindi ola hademenaje. Shao la mzazi mkomori katsuelewa. Yabwe mzazi mkomori yaba sadi ya jirande compte. Bande mwana he hafu. Rango usikie mwana he ya lolo. Ne muhindi ola. Ya mbadi ya yendezahe. Kaja paro para mzazahe. Wala mzazi kaja juu amba nouvelle ya he mwana he. Vala he de haenshide na hatabu ya hundaza kirtasi. Hambali ya huenda. Homjini hao yani le bled.
Hombela wenda hula mzaze katina hata mbahabari ya jwao ya mwana. Hajua mbahabari ya mwana he kado nzima. Do wakati ye mwana ya mira lo mziro. Hapara mzaze hamambia mama je suis enceinte. Mzaze hamambia yebanu hufanya ye hurende. Pourquoi utsoni para? Kajashida hunda maelezo zaidi ya mzaze ahe. Ranguvala hamna wakafabina. Ula mzaze hakanti. Wakati la majitsonga mjao. Shaka tujue za hunda mwana ahe. Eza hunda mwana hindi. Elle savait pas. Mahayawaza. Mzaze hojuweza jiri. Sha mzaze haka dans le coma. Haukaya kajaka tranquili. Haka harumatambu. Raili katujua mbabari ya hema nahe. Yode mana ramambiani buwa komori. Ya ukaya hololana wasi hawasi. Ngabo faida. Na nike wape usheka mimkomori. Un jour. Norege mwana hotsede zangu. Gojondo hamatiramu. Gojoenda hobesha. Gojoenda bangwa. Gojondo mjini haru. Gojondo zisa. Yewo mnike wajeni gojoenda dao. Gojo uzisando. Izonga jokanga bozi wapike uwatse kontasha ngarambao. Ngarambao. Wakati la mzazi habaki. Katujua mbabari ya himana mshe. Isaile me 4-5 ans gendao. Katujua mbabari ya himana mshe. Hata nyumeni vanu. Même pas 2 mois. Ula mruma himana mshe hajazahi Faransa. Ujahunu Faransa hapara mzazi. Hataze kordoneza mzazi hampara. Shaka jidamona haba mama. Nizo mguyanzao demru mshangu hafu. Ya Rabbi. Kajaba de mwana hao hafu. Yemru mshangu hafu. Subhanallah. Ya Latif. Na mangale upeu hamandu. Esi gadjouanda hajifia. S'il s'agit de wanadamwano. S'il s'agit de wahidi wahamua. Hamua. Harengeza kirtasi. Hamzihiwa blede. Hani kamrumwa jina. Wafanya tulikambali haja sarifu. Rango wakati ya para mzazi ya mwambia ukaya. Mimru kadhaa. Shemru mshangu hafu. Kajabe mwanaho hafu. Yemru mshangu hafu. Rimzi. Hamuzisa hafuje. Hamba hafunga sina 2 ans. Ye pourquoi moi ce qu'on ambia. Kajamjibu kalima. Mwambia. Uonge yako. Salut papa. Watukufu wazaza hatu. Na mdo pense mofikiri banutsi upeu. Ye mzazi irangu wakati yaishe zahimanahe. Harimani paralize katsudiso mala ni kaude yaliyo. Ya kauja ya nrenge de manahe manamme. Nede naone mzazi aneleze. Ani hotsoneleza atakatusida juha. Yezinubu watukufu. Heni manadamu luna hikma inuka bila hindri. Daike gazjoka jala hangujo mambali. Inuka bila hindri lidungao. Zabaringa nyinyi mtso upanse. Ramana mshe. Na mpanse. Bawanu kwa jo utsawa wari uwene warenge shorloni sho. Lewo mzazi manaho yohubeli ya mkomori kinaya wabi alhamdulillah. Bama uduturamu rege manaho hede hamuafu. Shango jojua omjina puha. Gojojua omraya na puha. Gojojua omrani hangu. Sheka hurenge manaho mnika kabila ito ya hao. Gojojombani ya weda anafriki. Yede ya muwe. Gojo mtahanda hu. Gojofanya hindi ni gojofanya plentu nufaransa. Giona mana hindi. Ye mana sahafu. Giona mana hindi. Gamonoka hunu hata owangu watsongo ula na mwenziani. Kabati suivi. Ngera be mlwenda ya ulo wa mahalani.
Mzaza kwe Mwenyezi Mungu namnike imani ne subra. Haukaya nge dans le coma. Ge haruma tabu. Wakati nahenda mzazi kama iladu wakati yaishi yake mwanahe hafu. Haukora wakati nahenda hantua machozi. Wakati kao hadisolila hanjia. Ambabu mwana huparanje muhambi yensike naka ushidaifanya ndungo husume mwanadamu huo. Shanga muhambiyo ilo wasaya wajue. Yude mana mama kaunipara. Imana ni hupara ujaba nubu mwana hangu tuiramu. Uje uzambe wa komori. No wajazi walo hunumanga wanje yankili. Ba mimi tihanti ya ukaya ye mzaze uo. Banda rika mavazina. Rika majirani. Mwana hangu gwanzo mwanahe. Ne mwanahe ukajakana kirtasi. Tihanti ukaya ngajukana ujama. Bwetwila. Rangu wakate mwana uya lule mwana hangu ya mbala indezahe. Ye mzaze uo hafanya 2 mois. Hademenaje. Njajua hata mbabari ya mzazi huo. Ya Latif. Eva nurikenda. Yemana izo pia zilijili yobu wa komo lidabo sonko nyonzima. Yemana izo pia zilijili yobu wa komo lidabo kominete hatu lo divize. Yemana izo pia zilijili yobu wa komo lidabo sona mkonti wa shihatu. Ema Senegali ngona mikonti ya shihatu. Wanadamu pia ngona mikonti ya shihatu. Wana hatu pia ngwangami yao katunga namna ya ushidaru wa daili ya limeshi kominote. Muhindi ya Latif ya mzazi woi Mwenyezi Mungu jomnika imani ye video ya hangu gejoka oblige no fanya bantu ni badie ne dena ketila mina yaoneka tizamba ya soulager akaba mwana hangu tulamu kutuhambe video hiyo iliye video hiyo ishide to mwana hangu bwe hafa hawishide ni saidi ya maze proseno ngoambe video hiyo ili haukamzaze wadungu za procedure wadungu za planti kwa jalala deni mwanahe shangu nambio wakomori waelewe wanjia akili ye mitsa mihuli ye mwamahame ye mbajini ye mbambao ye mwashili wallahi na Mwenyezi Mungu ye mwitsanraya wakati njo ulolana wasi hawasi heni ujorenda na ingujojula ukaya ngojuo hatu ngojojua mzaza hangu ngojuo mji wa hangu ngojuo rejio ya hangu izo pia ngamjua eya puha Senegal ngojo mjua eya puha Congo ngojo mjua Côte d'Ivoire ngojo mjua Algeria ngojo jua Tunisie ngojo jua no na mkena dondo hukana beraka ripense na rifikiri na rikensi si communauté ripense horjoka mwida na rikensi si communauté rijue ishoranzao na rikensi si communauté risaidina na mwenzino shansi kensi si communauté hausuhetea nambi ritikensi si communauté haufereshiana hambi ritikensi si communauté haurendana nayi ye mzazi wede unao majitu aboti ndio basi zihundu wazazi wenji wana umewalula wanawashe wajeni wahindi na mwono owenji ngwaudahu gamidamina weti hulola gasina mali weti mwa mjini wa muhindi ujota waya usakrifie narigeze mali dangare famiyahe Mwenyezi Mungu nalipwene shari likiwa neda maunja ankli na hikma harumeti inu ribenzane jua benzana on wazaza hangu ye mzazi waka unabele saji njeni mabieni bu wazazi wako na mwombeze dua na hanyu watombe amuru neze kabila za shihatu na mwombeze dua na hanyu warenge kabila ya shihatu beika wei haka halulwa ni mkomori kajajombalia wenda harumatsingwa jina ende ya muwe ya mzi shahajofanya heni biya jukaumreda pia mjozi jua hakajo bakide na emanga ekagu mdeplasa jo mdeplasa onda komor ya Latif gabwane da mwape uhewe naresheleye bwazaza hangu ya ulona mwana mwanamshe
ya fikirindo yeke mwana hahubeli ya kabila indwa jina panse bo mzaze za hunde mzaze hoi mzaze mkomori ye mzaze hatu wa ikawo ye mwana he halolo rango suku ya lolo ane muhindi kajaparo ne mwana he hemato kajaparo ne mwana he kajaparo mpareto tusikuzima wakana grosesi haruma mahamitsa anukomsa kajaparo ishamba habari ya he mwana he izu ya jaya ishi ya ndo ambilo ke mwana hafu do upara ya ambilo nula mrumme ukaya vano mrumshangu hafunga sina mahamili na mangalie oui mama Marie Yusuf na mangalie ya Latif ye mzaze wongeje langwa katadisoneleza ye nguonava ya itsuja ya matoza ukaya hanji amba tula muzingari deve mwana hengunelezo turam ambiyo wa komori banjazanza njashida na haraya tikubali banda wovazini la kawadzime mwanahe alole mwana hangu final matsazini botula mgamar mwa majitu mahaya uwaze mwanangu kajani para mahaya uwaze mwanangu kaja filhanami mahaya uwaze mwanangu kaja ntunda finalement hoja njeni pense bonne nouvelle mwanangu hafu ya Latif subhanallah zinunyu wazaze gamjo ukabo mdovura brado fer wakati ka wana hanwa mbeliani wa Komoro na wana mawaza ya banongo ona zela relation za ezela sipia. Ils sont contents de partager avec tout parce que wazalo banu wasomoda ona omolikon omba mnyezi Mungu yatiji habalia mwanadamu tsoda si hujoda honi yatiji habali kabila inu hujoda honi parce que ngo wanadamu wapeu si uona haruma madangwe okwa jihwenda roja bala zononde wanu okwa jihwenda monziani roja bala zononde you impossible titole wa zononde kadonga mimi wa usiku ye mzaze mkomori ya bohe telefoni vanu wa heshinwa waka wakomori wenji yao sikabalanga mfanyo hazi sikadamine mwana matwahiri ye mzaze mkomori habiri wahindi waidi wa mrenge telefoni ba mrenge telefoni ye mzaze hashemeza situruki ya hazinaka ufanya tizigare mhindo mzima lekosi. Il y avait beaucoup de Comoriens wakabala wabazihani wanzo waone katula Mungu joka ula wabada tireagis e mwana matwahile ndazigare mhindo mzima lilambu wa ukaya saspule watu zonode wali meo sambali kanza jonise ukaya siga sikonyo nzima alhamdulillah telefoni tola zekredi na kanizo zihibwa mais ça va ruone saula ani ula watwania wa haka ruone saula usuja wa haka wakaubidi wa protege wazaza kundasi wakaubidi wa protege wa nashwa kundasi shamu zajir nezafanyishia ukaya wowo okwa jiro hawatina zononde yabo wanu tsuandu wakaubidi rifanye betizi wazazi na rubele mzazi Mwenyezi Mungu amnike imani Mwenyezi Mungu amrojezo unono auke mzazi wengi harumatabu angalar mama haya uwaza tuishamba habari ya mwanae shatujulu ngena ukaya ye mwana ngena muo umuhimu mwana imala ni aliyo ngena muo finalement japaro milokaya mama emrumshangu hafu wambaje uye emrumshangu hafu kajamba ukaya ye mwanao hafu mafamu hafunga sina mahamili yebo shonga ipasi yeke mrumshaho hafu hasibabu ya Mwenyezi Mungu haukahaini hafu ha Mungu shanga bokoke sababu yewe haulawa yewe hadhulumiwa yeke mrumshaho kamjamu wajoko usiku ya hafa hurenge bie huja unufaranta huja hurenge mzaza hahe haukasi wa Komori si wanzana sikaranza rudo zihamanga kujo hunge mapesa ribe mwana mshatu Komori ndi adziwa na mmono zonda wafanya wade wa mzihi subhanallah yewe hindri motulamu ngozambo zadari zihupasa gamzambo tinaudaza
au kabona zambe mzazangu gujo soulager ha bloqué homu yero hoyi bloqué hatamu na mashaka ya hema na heza munda shabona henda yanambia na zamba ngujo soulager au kamba botira utizambe ukaya gamjoko e message ya honge joka udéranger mwana mewo no hambe message wa komoni wa njiankili hambe message wa komoni wa elewe ya ukaya hewe e mwana hoyo lolwani maoro halolwani mgazija halolwani mzuani halolwani ni mumali sha ngojoka ola hapu hafomboni ngojoka ola hapu ha mamudu ngojoka ola hapu ha mtamdu ngojoka ola hapu ha moroni ngojoka wa yimkomori ngojojuwe region ye wandwa jina gam bloqué mna kase sa umro tsa comment amjo bloqué mna kunguni tsoi ikao sur ngujo bakia commente na ikatujwa izona bao chabon je laisse jusqu'à ce qu'il commente encore pour que je les bloque. Watukuf Mwenyezi Mungu namnike za khair namnike tawfik wazazahat wakane hikma na roho wadole ya ukaya na likubali ujohuja silsa jim komor ili hau protejo wana beza hunde mzazahat ikaw mzazahat woi ngi harumatambu na mashaka wakati kaw mwanahe hafu kajazijua mwanahe hafu hambi lopanda mahamili ya hafa yodemana rjo umombela doa oui mon frère Abargo mga jaili atsanganye community hat Mwenyezi Mungu jaili kwa nadamu hanzana hunduniani iwadzazatu mweleo ya ukaya nyide mjwangamizo na shohat nyide mwangamizo ulanga wakati kao ibidi mshukure muhimidie shanganyi wangu ikao gamdungao ihawa nafsi kamtulele ya ukaya ezahunga mzaze wai gajonga mzaze wa saya wakomwe watukufu yode message ya mwando e message ya bili ngari chao rizambe ukaya inde message wa loze tabu watukufu inu message ya mwanyanyasi manga ikawe je viens ya lola mwanamshe maori ya enshi daini mwanamshe maori wazaya wana wakahunumanga hasi abo mwanamme ola sha wakajalole maori wo ukaya hunde papia ukaya wo gene nationality ya hasi abo hasi komor na mwanamme wo katsina mbaba wala katsina mzaza ukaya wafu hasi komor ndia one fami wasi ya komor owasule ndari mwani wade habe kwa samba ende habaki samba wende uhamba ila corona habaki ula hata na wala habali ya proje ya 11,000 quelque euro idenda fanya mbanungo osomwe fami na wanadamu wenji wajojua wambe ya ukaya mzazangu hafu mbabangu hafu ntina mbamduko mori ja wenji wazifanyao haukanga abo wenji walo harumetsinu wazazao wa hafa kwa tina bezwe wende komor kwa tu hafili hana komor manyasa si komor hende harumani wale sha harumeza jiri jusqu'à maintenant garjoka wa wale uwe famille wakansi harohombi hamasahili na nigangi karnauka wa harauzamba haukanga joka wenji na wenji wajahunu manga wende wafanye ze proje wala wanono wajahunu na problemu shiwina jana wazaze wenji wende yuhu na mazababi wenji wende komori wareje waja wa wade wende mola pita likuwa tuone hana uwade wende mola pita likuwa tuone hana mbabahano na balango jisante na problemu shiwina jana chez ma docteur madame on voit rien t'es pas malade wakati kaongorosiwa wa mndu uparalyze shakwa tuona wade subhanallah ula shababi habaki hula habiwa hula samba banda hakamade habaki hula shidi hafanya mois 2 mois ya tambu hula wahula harejeziwa humjini kaja kaujua shendao wala shijao o wakati data ba infilombabi hawambia banutibala mapesa na mnele mapesa hunu ba alikanza kufanya mbanungo na banange mwade na balwana damu wala kwa tulala emana kuzomba kwa tulala hindi iza hunde shababi woyi ye famila kwa tulala juma ube hamisili na hanza wa mkadamizi na hanza wa mdhulumu hasibabu 11,000 euro mafiti 11,000 euro mafiti haude mna reali ya balia
majoka ya yoka tujafanya mzazahi kama mzazahi hafu yoka tujafanya mbabahi kama mbabahi hafu kajazalo na mwana mshwahi ajoba gwasho mwana mshwahi shangu juu yamfanyia nyinyi nyi fami phantom Wahedawala wamwambia ukaya noe mapesa ya balia pia yaendelea owade waho samba mapesa wabalia pia yarumishi ya hula pitali 2 mois 11 000 euros plus yangamia hula pitali yaendelea harma wade ya Latif Mwenyezi Mungu narnike khatima njema wasivala wamenye akili wamenye na fikira olamrumshahe katushida ya mjuomba habari rangwa kata wasulikoma ile mrumsha yompara katumparisa rangwa kata wasulikoma ile mrumsha katujwa mrumahemba habari daike mrumsha hafanya mauvaise hauke mrumsha ngena biarenda hafanya mauvaise decision katoja jermambi shababi wala hafanya mezikume komoro Jumatambu na mazetwani na masera ya mtabisha na umderaj warengeze kiltasi zahi wazidzi wambio mjuka ya wei hajahunu mwade wambio mjuka ya wei hakaudore masindano za drogu Faransa izo dize fami wambio mji dizo mji warenge kazi la kweli habaki ula Jumatambu efikira ketu mbaya ukaya leoboze passport yaho ya rengwa ya dziwa utsonikiwa yamba iklawa hujojwa hondo ambasadi wende wa déclarer hujojwa hondo ambasadi wajo unika laisser passer parce que Faransa wajo unika laisser passer au kana nationalité cha hajwenda jembu tsomwe me akili hajwenda jembu ikao hamenyelwa edira hajwenda jembu ikao yeye akili yake njema akajibuliwa hendo Weimanyanya ulohunu manga wa mji mzima ikao kajakao umona kajaja mezi ya waza haparo habila she vanunge hununge mwade bari hadore masindano za drogu iho Faransa ola manyanya mbashe hata msieka vuru manyanya ula hakausiha manyanya manzani hakausiha yedo mjini yende afanye taratibu ya mrenge ya mhibe ndo afanye laisser passer ya dungeze procedure hata ya mbale huja hunu manga ya mrejeze hono wakomori tikansida minaye katimwe eme akili hajasha katimwe ma sho usikitifu almwezi mtabisha au parce que déjà ça a joué famille gomandui do la mrumshe haja hunu mrumshe halolo ya mrumshe maola uo harenge mrumwa jina hamlola harenge mzuani hamlola shemgo mshangwa mbukaya tsihupara njaka huparisa yude mnarugo mtitika mwanamshe kana ushidara mlaumu hansamposa shaibidili mlaumu ya joka kemruma waka hafu joka mwambilo yekemruma waka halola joka mwambilo shahu kubali hutulwa ifungo hulola ni mwanamme mzuani yikawe mwanamshe kuti hunu Marseille shanga wa Bretagne ye mrume haja humndungu humwambia kanga una mrume mlojina na wode mbaba huwana na wetu domnika kirtasi shawonge naze kirtasi za ya boponjo kanza mwabi mwanamsho hangu badala ya ulaumu ya fami phantom shahata wewe hurenge decision bi hokaya bo huone saukaya guja kana mahaba ya hone mrumaho humpara kutumparisa humpara kutujua tamba habari yake kana usikitifu ukane netambu ubaki hodahoni yemru mangu harende yengena mo yehafu sabo wana wanu izo dezana wakabidi zikwa itswani yao ufikiro wana o uleziwa ujue yemru mangu za mungahindo na ujoke mru ma ewe timru ya hununga kirtasi shawa ya huloda na engena makirtasi ibidi wale ya ukaya na ni patiente ni jue za hunde mrumangu na ni patiente ni jue za hunde mrumangu hilo mrumangu harende she mrumaho huja hulola ni mrumrajina eske yondola watulinda twalaka c'est vrai hajo ni fungua na mimi nsujua ngeje c'est vrai ko paro kutumparisa gomtsa kutumparisa shege jakabidi ulolo bidi ubakar musikitifu ufikire mrumangu atsamba guso vacances rango siku yasi nsuparisa apeli yae nompara nsumparisa shida ujo ya ukaya mlume ya hulola
mwanzana mabenzana matukuzana wallah yeka haka mwema hajuka hupara hubu mwanamsho wangu goyeshi harumazina kutsuyeshi harumandola hauka kuja fungulwa kuja parsa ukai mrumaho hafu kujambila ukai mrumaho ngeja ushahumpara kutsumparisa wende hulenge mrumra jina hulo la ya latifu gamrudi na bienyi wa komori ni majovia haini mru nakanize prokosieza heni ujoka sa komori nakanibaru kwa mba reserve ho jimni fasi wa hatu si majovia mru natinika wale komori confiance totale o walo hula ngwanza waje ye walo hula wajuhanza warengeze papier za hanyu ye kazi jokiri wa muhetini hula waje c'est la vérité ye walo komori wajuhanze kamsihi ranywana washe ranywana ume rowana wajuhanza kazi jokiri warenge makilita sanyu waje nimbaki abogama bi mwana mshohangu maore woi ya ukaye mrumahe hamwanza mrumahe hamtukuza haukawe mrume ulona nationalite wa mrumsho ulona nationalite malola na mwanzana mabenzana kejaka ubidi urenge mrume ya hulole ba hupare mrumaho kutsumona hupare mrumaho kutsumjomba habari panda dimwa utsojilenga decision ulola na ukuja fungulwa panda dimwa ujilenga decision urenge mrume ya hulole babo kutsonesa ukaya ukahanze mrumaho kutsonesa ukaya hukamahaba nini mrumaho ye mrumaho hende hula hende harendo manadamu mwi mrumaho hende harendo hende hangamizwe maisha mrumaho ye fami wa mli mrumaho ye fami wa mangamiza haukaya wa mhatsi wa mtawade wa ujufumu panda mahakume ya uwaza giharumatambu na mashaka giharumatambu na sufransi Mwenyezi Mungu hapuwadai kalo mjini lisi ledeno no kaya waimana manga mfaransa ikao harengo wazekirtasi nefami wamregeze mali wamrende yudoro wamlaza juma umtimbiambi hasi abo hambalia haroha hende hundwe namna yaone saukaya banda wemana manga ngojojua wando ambasado ndo afanywa lesi pasi ya ambasado ndo ahunduka ula mwana mfaransa hasaru wasulunu faransa banda hawasuli hende iho Bretanya ngale mru mshahida hunde mru mshahi halolwa hareje ingi harumatambu ya ujufumuo haukaya yeye katsi mwema yankili menya yefami wa mangamiza hajaji ya sulajehe banda havuku haja hunde mru mshebahi halolwa ni mrajina ya latif Mwenyezi Mungu narinike khatima njema naambie mwanamme yalole mwanamshe uo ukaya yoti dola ndiyo mrumshi ya fungulwa dola ndiyo mrumshi ya yeshi ya ida mezimirao dola ndiyo mrumshi ya jua ke mrumme hamnika talak hawe mrumme hafu kujahunda mrumme hambia ke mrummaho hafu kujahunda mrumme hambia ke mrummaho genamu hujua ke mrummaho hende vacances kutsupar satan babere ya nyumenia ye fami wa mboheze telefoni ye fami wa menyele yankili ye fami wa mjusamu stahamili wonesi ya ukaya wemba bahu wana stahamili wonesi ya ukaya wejaza ya wana stahamili wonesi ukaya mrumaho kaja paru urenda naisha hawanza shale wa mrumme hasi komor hende yuho kutsujwa babere ya nyumeni kutsumjwa heli ya enshio kutsumjwa heli ya bakio hujihundu wawo hunji ankili ya onesa ukaya ye mrumahangu hende komori hanlawa katsuni para nompara ketsukiri hukubali wende hurenge mwana mmemrajina hahulola kujako hitswani waona ya ukaya hewe bumwana mshwa ye mrumaho haenshar matambu izo kujaka uziju wa sevre sharangu ya wampara utsomparisa jiuzise we mrume wapeo hakaudoni uwa hakauni trompe gaja kauni bambahiru gaja kaunga lowana nge wakati wambe ukaya weiswile hende yu halola hau hende yu katsunanza shaha huwashia na yote haufanya tu skillful yu maore katina mbanogo ya mrumsha tufanyia yo ya hobande mrumaho kutsumo na panda dimo kutsuda karma usikitifu na uombabi wa eza nga mrumangu yiru shado ujaukensi urengo ulula ni mrajina nguonsike mrajina wode ajuka uhanzani wana wao ye mrajina wangu jorongo wana wao ya wakazi bahana ya wavio le wafanye mafiti haukasi wanadamu wapeo nusu yako nusu yako nga suwapeo gamridi na mbie fami ya himwana mmewe
ya ukaya vous êtes maudits wallahi na Mwenyezi Mungu ni wanadamu wapeo oyi mwana meika mzazahe hafu mbabahe hafu ni fami hajojua yafanye jua fanyo ya bentuja komora hajojua yafanye jua fanya o ya mbaki uniba mzaza wangu mwenye hunza ya hafu na ono ya ukaya ngusi wende aone fami ya mzazahe ngusi wende afanye ba proje ebanu hatujabali ya zemali ya jiamangalieni mjayu mjamu menya akili mumjusamua 11,000 € plus mjua mamba ukaya harema pesa yao ya rumisho la pitali pendant 2 mois ya kasamba 11,000 € plus ya rumishi samba ya Latif Mwenyezi Mungu anapone shari gabwana de mwapeo duniani vanu maskini watsoujwa ukabanu hunuri jalilawe maskini watsoujwa ukabanu hunu duniani hunu kotina hata maana waka wenji wakana maana wafu waka wenji wakana maana kwa wati iwatukufu watukufu waka ya Mwenyezi Mungu hawatamani pourquoi pa wewe wanzuka nero mbi ule mali hafula wenji wakana mali kwa tushite wazia zero za hauzitirengwa karikana bila rantizero hombi karikana bila anzana hewe manadamu ngojuono mtakabari fuhun duniani gojuono mjewiri hun duniani goju wasule ya humba goju wasule la ulia la verite haina mbangobu manadamu waifanya goju iwa na bobangoni kiyama rambira njema gojihada yukazini zombiga mfanyo kazina uoneha o wakati joni kiweshio shaho sha mhono mshe goju habeyeshi nushio hindli shio ishatsudiwa za hata bunarenga 50 centimes baba hamia Latif wa Komori na myengetura musuraya na mdeyetura musuraya sema kadima na mweleweze kweli mtitwenga bati kantiba nuga mlongoza sura zinuka mtuzanza na mregezo minambao haukaya wenjo hanu mdiwa za kangarjo ulawa wenjo hanu gamlegao kabanu hunu garjo bakidar wenjo hanu gamlegao ka hunu kanaka ulawa shahaina mzima harumasi si ummatu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haini manadamu mzima ujoji ni kasuka ai vanumi jo mkinishia gamrongo banusha hola obonze aboni fumwa vani jo mkinishia hola obonze banu nedeni romani crise cardiaque nifi vani jo mkinishia nilaleka kanjuha vani jo kiri banu na kansi banu gambabu hanga tsona bonale mwana sobanti wallah ikasonti pia ye hikma yunga sinio kadjajo de randana nai wallah ye ke hikma yunga sinio sonti pia ngar jujuli au karija ngar jola sonti pia ngar ngao ye hufari hati moloni hako ya ukaya sura certa qu'il pleut qu'il neige hujini kama mwanadamu kanga wana 50 umati wa Mtume ye mahaminji hao 60 yo mwanadamu ulona 50 pourquoi usojunika eske ngojuka ushida wahi 70 ans bon ma soeur Nazat mama Nazati o mwanadamu ulona maha Mungu mitano maha Mungu minena mitano li amina ukaya Mtume Muhammad yemanziwa wa Mungu hafuha maha Mungu miranda yema hakume yungu juko wahiti mizukane 60 ego juko wahiti mizukane 50 ya Latif kamkara dimtienge tura musuraya marengezi la wao hanyani marengezo minambao rarantizero hombi rarantso upeo hununga sinarevu rowasule ya rumba yodo mahala ni walo realite suna mwanadamu tsaya ya Latif gabo tsokomba amada benala ngabo mgrande ya mayoti ne de mayoti na wanena subhanallah lokali maguna biyo harangabo ya nide ya mayoti nende na wanena ya Latif maskini mwanadamu maskini bwa kakawe yanzale kalima lino katsoshela ukayangu jukaula wa maudu yo akili nguniko bonjour saka ya ukangabo ya hude ya mayoti
juhawa wanenaye subhanallah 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 ya Latif maskini mwanadamu wiyaka mwanadamu ngudi wazo mkana makoko mkana wanzani mkana wanyanya mkana zefa mingi zondaru ndo hamasi atufiwa gongo mbrahi yangu komante adarne dina wanena mruma yoti subhanallah hata gamtsongo ubloke mwanadamu wala hikima vanijua mkinisha ki mwanadamu kama Ahmad Benali vanijua mkinisha ka sahafu nguni katujua ijua mkinisha ukaya ze 40 jours wa sahafu vansone de muji gijua mkinisha kaba nweli ya sa ya fo nguni bandika mwanadamu wa zero zitwa mais c'est normal litishangai kabati akahamba kweli kabati akauhamba kweli yatuparo hambani raboja mtume Muhammad na monoka hayengwa na monoka ya maaskar makafiri makuhani mahu wawote pia wakajuma ureda mtume nai na mtume yofanya ya meonjuza wawone meonjuza nikawa one meonjuza wakaukawa haupande baada Mwenyezi Mungu hawangamiza haonesa ukaya gamjone swa mirakli hata kamno parojuelewa na wahimila mtume ba Rasulullah ransa sinema ba ula ugangi nsikubalizo Muhammad ya baba wa mgangi waode makufar baada Mwenyezi Mungu hawangamiza wakaone swa realite ne verite en face wajakau amini mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam gerambe kalbo shil jawjabani li shezo nambao c'est normal wati amin. Wa alaykum salam Imran. C'est normal wandeye. Haukai wanadamu wanadamu ikawo wafo wenguni wanadamu ikawo Mwenyezi Mungu hawangamiza kwa na uparo jona realite ya kalima baada wemdu kadhado ulambo bantula mudo urongo wa mitsimanza shakana urengale kalima subhanallah njasoma dini njasoma jema fundi shangamine hikma na akili ya hangu watukufu hauzia message ya hangu gamambio ni wanadamu mwa rezo sosio winchi wa hanyu mwanao fundi choi ikawe fundo nga jomstay ikawe fundo hawa ya provoke daya la kanzali jiri harmwa rezo sosio na affrontement e fundo wa hadungu fundo atungu tsongo mdeya haini usiku na nyinga ngani harmwa rezo sosio ni wanduka umpuha mjimzima danyi na ikamtsumabia ye fundo wenge hunu manga nge mndu hazi wa usiku ya dia fundi watu wamwambia kalima zima publication zima yoti pia mjuhamuo mheya mwana soso mwadisomba fundi jibilomba jao haja hata hasama he fundi huo kamkara dhima mwambia hauzia kamkara dhima mwambia yaranti kamkara dhima mwambia ukayasomesa za dini yaranti hode ya mlika usona haja nayo hewe ngumdeyo wa usiku fundi ya jwamba kalima gamjola oma bagani pia mherma za rezo sosio ndo hamba gamboze hanyo kanomba ni nafasi kamumwambia yaranti kamumwambia yazia kamumwambia yaranti hodea kamumwambia yaranti hopasheo garumwambia ni ganyi banuga mumona okaina usiku gude fundi wako gamumona we fundi huo wo fundi mndu hazilo mu Faransa kamumwambia yaranti gamumona wa usiku mjoishia halanswa clash hewe garimambia oni hewe ganyi harmana zo sosio nga sarmana zo sosio kabati mruri yo mruga msijua kamumambia fundi wa yaranti danganya bonga mumona okamtumnika conseil kamtumambia okayazia damruka lea mruka menasi mruka tretemu ngupo fundi wa tusheo wa usiku ya jolansi wa mnabali pik mbuwa zehanya yodo wakati njuka ukama ensola mwishiao yodo wakati njuka ukama ensola rikesawa haukaya gamona wezu yamba ukamtumnika konseka kurantu wafili haneza warantu hode yefundi wa wangu kurantu bauleka doka na hajanao sikaza yao
ya mwambia nyaukaya ngani banunga monao na nika mtuzi rongoa ngani banunga monao na nika mtumzia o wakati ajo pikewa gamjo ujuhambweze hanya bweze hanya wakati karma utsovada bune yoti aula yoti masula yodi manada jomba hewe wanda hukana baraka kamkaradhi mamrongoza kamkaradhi mamzia kamkaradhi hewe tampaka ya watu kofu Mwenyezi Mungu na niki hatima njema yaonenike mwisho mwema yalijanje joka na heri hun duniani na akhira yatsanganywa komori zemuoza hao zike ni nzima za uhimiliana hanjema za bushirana hanjema liko nadamu hanzana hun duniani ho hanza rabbal alamin roho nadamu makalbosh wafaze roho nana watu makalbosh Mwenyezi Mungu mtukuzeni yalijanje joka na heri insha Allah hata mpaka de yabo longue vie à vous Boum! C'est quoi l'ingarjouhamba watsina uria avec le respect. Longue vie à nos mamans qui sont ici en France et qui sont aux Comores. Longue vie à nos soeurs qui sont ici en France et aux Comores. Et longue vie à les jeunes Comoriens qui sont ici en France et aux Comores, Inch'Allah. Boum!